Juntu manu ami ke thokai dise, moi tai la proof sob ase ami logote. Plus moi tai la jati tribe la nam nalobo ami, aro tai laga nam bi mention nokuribo. Hoile bi apni para tu ami tok manu ase, ami tu eku napara manu ekta ase, jani kena apni moi ke thokai dise. Hoile bi bishi khushi pai ase apni ke. Ami nishina tok manu ke nathokaile kun ke thokabo? Hoile bi ek din apni bi wapas pabole ase. Aji moi ke thokai dise hoile bi ahibole din te tu apni enika manu ke thokai dia, manu ke mon dukh kuri dia la tu ketia bi nakuri dibi de. Aji apni para moi ke thoka karne moi etu khan sob aru bi age kam kurina jabole karne rasta paise. Etu opor te apni ke bishi thanks dia ase. Manu ekta ke enia thokai dia tu aji tu apni wapas napabo pare hoile bi ek din nohoile ek din apni laga life te, apni laga family te tok aha din te apni yad kuribo. Members, welcome back. Aji bi moi la family members, viewers khan kiman jon ase, apni khan ke bishi khushi pa janai di ase moi. Aji tu moi apni khan ke koi thaka nishina ekdum surprise la video tu aji ase de. Hoile bi bishi ekta surprise bi ase etu te bi, aro etu surprise tu moi kinika kurina mehnat kurina anibole pari ase, etu moi apni khan ke update dibo. Aro etu surprise la content tu moi rukhi ase koa laga tu ki hoi jaise, etu bi moi, etu tu hoile moi next video te moi apni khan ke update kuribo. Hoile bi aji tu ekdum khushi ase moi. Olop 2 days kali jaise Guwahati, enia kurina etia ghor punchise. To khao bi olop takat bi hara nishina bi ase, journey berai na. To aji tu ekdum apni khan la age te moi koi thaka nishina, ami la sapna success kurise etu chis te. Bishi mehnat kurise, bishi tension kurise etu karne. Hoile bi Isor morom pra rasta khuli di na etu la bhabna toh moi success hoise toh. Etu moi apni khan ke dikhai dibo ki chis ase. Sai lo de. Etu ase GoPro 12. To viewers khan, moi la family members khan, Isor ke first moi bishi thanks di ase. Etu karne moi bishi tension thakise, hoile bi ami pap manu ekta hoile bi moi ke rasta khuli di na etu camera toh moi lobole parise. Thank you so much. Aro moi la viewers khan, etu khan sob toh apni khan la prayer, apni khan la support para ase. To khuli bole ase de. Chala, aibi. Start de, khuli ase de. Oh. Wah, iman sundur. Oh. Family members sabi, GoPro. Wow. Wow, guys, first paise tai la menu khan, paper khan ase. Etu na. Acha, acha, acha. Etu tai la sticker. Acha. Oh. To etu rakhi thakibo. First GoPro la. Etu ase. Last te on kurina dikhabo. Aro ki chis ki ki paise moi dikhai dibo. Etu stand ase tai laga. Hello guys, welcome back. Etu ekta. Aro etu tu ki ase? Acha, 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 acha. Oh, matha te lagabo la ase toh ete. Enika. Oh. Sabi toh. Cycle ena cholabo. Nice. Wow. Eman heavy. Etu ekta. Aro. Tai la charger. GoPro la charger. Acha. Ekta bi ase. Aro. Acha, acha, etu tu clip ase. Etu bi battery, duita battery ase. Ekta tu already yate bitor te ase. Aro extra battery etu ase. Aro alak tu eko nai. Alak tu hoile eko nai, chamra tu ase. So guys, ahibi toh, etia on kurina sabo ami khan. GoPro. To viewers khan, koa nishina, moi la, juntu moi la dream thakishe, etu ase, moi apni khan ke dikhai dishe. To, etia tu moi etu camera para moi la content ahibole ase. To moi hope kuri ase, moi la viewers khan, family members khan, sob manu bi enjoy kuribo koina. Moi alag alag jaga, alag alag video, bhal content, bhal video moi apni khan logote loina ahi thakibo. Narukhi na apni khan para support kuri dibi. Aro moi etu karne moi kinia tension thakishe, nohoishe hoile moi la juntu moi apni khan ke last time modot mangi kena video kuntu banaishe, etu la situation, etu la condition opor te bi moi la life te kinika manu para advantage lobo parishe, nohoishe hoile bi kinika manu para ami ke hangchi thamali mazak hoi jaishe. Etu khan bi moi next content, next video te moi apni khan ke update dibo. Bishi mon dukh bi lage etu khan bhabna kuri saile moi bhabna hoi jaishile moi kile etu video moi banaishe na. Dunia te nijor napari kena nohoishe koile bi kuribole napara jaga te tu ami ekla nohoi kena kun kun hoile bi nijor ekla rakhi kena mon dukh kuri rakha bodli tu hoile nijor family members, viewers khan logote nohoishe koile ami khan nijor Naga manu ke sharing kuri kena etu ami khan sob mili kena ekta ekjon para ekjon ke modot bachi kuri kena thakile bhal ase koi kena etu bhabna te moi content bana la thakishe hoile bi bishi manu khan para bhabna kuribole napara la comments bi thakishe, plus thok tak bi philai kena bi ena comments bi thakishe hoile bi etu khan sa time te moi kile etu video banaishe na, eni manu hangchi thamali mazak kuribo laga life ekta moi kile kali enia kurishe koina moi etu video delete kuri dibo koina eman tak bi moi decision hoi jaishile hoile bi moi bhal hoi bia hoile moi ke morom kuribo manu khan tu eni morom kuribole ase, modot kuribo manu khan tu eni modot kuribole ase. Tai khan bi nubuja para, tai khan bi nabungja para ase koina etu bi bhabna kuri loina moi etu video delete kura nai, enia koina thaki kena etu la video opor te bishi manu para hangchi thamali mazak bi hoi jaise moi la life te. To viewers khan koa nishina next update te moi etu video loi kena ahibo. Moi etu video bana te kinika happen hoise, kinika moi tension thakishe, moi apni khan logote janai dibole ase etu karne. Jaldi jaldi moi etu video loi na ahibo. To aji la video moi yate end kuri dibo. Bishi khushi ase aji to. Hope bi thaka nai iman tak moi la bhabna success hobo koina. Etu khan sob apni khan la support para ase. Etu narukhi na support kuri dibi aru bi. Aru aji bi apni khan ki bhabna ase aru kinika ki lagi ase comments kuri dibi. Yate end kuri dibo moi. Next video ekdum dhamaka video ahibo de. Etu karne moi etu din te moi ami la mon dukh, ami la khushi din tu sob share kuribole ase. Chalo, good night sob manu. Next video te log kuribo. Oi, chalo.